So mae'r fideo yma mynd i edrych ar sut i dynnu ffracsiynau cymysg. Ac i ddechrau, ni'n delio gyda rein yr un ffordd ac o'n i'n adio. So fi'n cymryd y 7 cyfan a fi'n tynnu 4 cyfan, sy'n rhoi 3 cyfan. Fi'n cymryd y 2 treian a fi eisiau tynnu 1 pumed. A fi'n delio gyda rein trwy croes lluosi yn yr un ffordd a ni wedi yn y fideos blaenorol. So, 5 fan hyn, mae flin dy fi, 5 fan hyn. So, 5 lluos i 2 yw 10, 5 lluos i 3 yw 15, tynnu ffwrdd, 1 lot o 3 yw 3, 5 lot o 3 yw 15, sy'n rhoi ateb, gan bod y gwaelod yr un fath, mae'n cadw yr 15, a 10 tynnu 3 yw 7. Chi wedyn yn rhoi y 2 ateb at ei gilydd, 3 cyfan a 7 dros 15. A wedyn, mae'r rhan nesaf bach mwy anodd. Dechrau yn yr un modd, 6 tynnu 3, 6 tynnu 3. Mae cwarter tynnu 4 seithfed. Mae 4 seithfed yn fwy na cwarter, ond ni dal yn defnyddio'r un dull, croes lluosi. So, popeth yn yr ail ffracsiwn lluosi gan 4, popeth yn yr un gyntaf lluosi gan 7. Mae 6 tynnu 3 yn 3. Draw fan hyn, 7 lluosi 1 yw 7, 7 lluosi 4 yw 28. Tynnu ffwrdd, 4 lot o 4 1 yw 6, 7 lot o 4 yw 28. So mae 28 gorfod aros ar y gwaelod. So wedyn 7 tynnu 16, chi'n gwybod mae hwnna'n mynd i fynd i'r negatif. Mae'n mynd llai na 0. So mae'r ateb yn mynd i fod yn minus 9. So fan hyn, chi'n cael 3 cyfan minus 9 dros 28. So na gyd i chi ofyn yw meddwl, fi'n mynd i cymryd 1 cyfan mas o'r 3, sy'n gadael 2 cyfan, a mae 1 cyfan wedi cael ei cymryd i ffwrdd fel 28 allan o 28. Sy'n rhoi ateb terfynol i ni wedyn, 2 cyfan, mae'r ateb mynd i fod dros 28. Beth yw 28 tynnu 9? 19. So mae'r ateb terfynol yn 2 cyfan a 19 dros 28. Mae gen i 2 gwestiwn, debyg i'r 2 enghraifft. Hwn fel yr un gyntaf, hwn fel yr ail. Drychwch yn ofalus a cymerwch yr her.